Assalamualaikum, Abang Mampo atau Nya Babe dan seluruh penggemar Betawi Jadul. Jangan lupa subrek ya. Kita tungguin ini, buruan dah. Lu ngapain kayak di kandang kambing? Lu nggak ngeliat apa gua lagi ngempanin? Gua disuruh Bang Ipul. Tahu aja lu suruh Bang Ipul. Emang kan diupahin? Lah, upahin. Diupahin apaan lu? Ngempanin kambing? Lah, gua mah diupahin es lilin. Dibuang es lilin doang lu. Lah, gua kirain mah dibeliin bakso. Lumayan Om, daripada gua ngayap tengah hari gini, mendingan gua main ke kandang kambing, dapet es lilin. Gua kerjain lu, Ki. Ki, ada bapak Ki, kabur, Ki, kabur, Ki, kabur, Ki, kabur, Ki, kabur, kabur, kabur. Ki, mau aja lu, Ki, gua bohongin. Oke, dah, Ki, gua kerjain. Daripada lu yang minum es lilin, mendingan gua aja, Ki, minum. Ayo makan, Be. Bang Ipul mana ya? Lama-lama sih, gua kan harus buat ini udah. Ayo makan, Be, makan. Bercepat gemuk lu, cepet gede. Ayo, makan, Be. Hoi! Bang Itin aja. Lagi lu ngapain di mari? Emang buta, Bang, matanya. Loh, saya lagi ngapain kambing. Lu siapa yang nyuruh lu begini? Gua Bang Ipul yang nyuruh. Lu lupain? Lupain ntar, minum es lilin. Timbang es lilin, kucrut lagunya. Om, apa mana bang lu? No, lagi di pojok no, gampang no, pojok no, sono. Sampai nih, sono no dia, lagi sendirian. Yang bener lu. Bener no, di sono no dia lagi mojok. Udah dah, gua kesana dulu. Ya. Lu banyak tendang, gua kerjain. Mau aja lu bang, gua gerain bang. Aduh, ini rumah sepi banget deh. Panas banget sih ini. Lah lu Jul, lu pakai bando begitu Jul? Nyak, ngomong-ngomong mau masak apa Nyak? Lah kagak, gua baru mau misangin cabe. Lalu duduknya manis amat Panjul. Lah Nyak, aku kan dari dulu duduknya begini. Nyak, ngomong-ngomong aku hari ini cantik gak sih? Lah, bener kata sih Om yang ngomongnya begitu. Nyak, kok aku ngomong gak dijawab sih? Nah, iya, lu cantik. Lu ngomong-ngomong mau ngapain di sini? Nyak, di rumah ada Bang Bagol nggak? Lah kagak ada si Bagol, tahu kemanain dia perginya. Yah, aku telat deh datangnya. Nyak, ngomong-ngomong make up yang bagus buat wajah apa ya, Nyak? Lu ngomong apa sih, Jul? Make up kali. Isinya kurang gaul deh. Make up itu bahasa anak zaman sekarang, tahu? Oh, bahasa anak sekarang. Ih, Nyak sebenarnya tahu nggak sih? Coba lu ke depan sana lagi dah, di showroom wajah. Oh, showroom wajah ya, Nyak? Yaudah deh, aku mau beli dulu. Nah, soalnya ntar malam aku mau dilancongin sama Bang Penjo. Yaudah gida, buru-buru pergi gida sana dari sini. Ih, koknya jadi ngusir aku sih. Yaudah deh, salam buat Bang Bagol. Yaudah deh, Nyak. Assalamualaikum ya. Si Panjul lagunya begitu lagi ya. Mak, mau sih, Mak? Tawa mulu. Bener kata lu, Om. Si Panjul lentik begitu. Kan emang bener kan, Mak? Iya. Tadi orangnya kesini, Om. Gue mah sampai geli banget ya nih. Mak, diam lu dong tawanya. Mak, bagi duit, Mak. Ah, duit mulu lu. Beli apaan sih emangnya? Jajan, Mak. Kan Om jajan dari pagi, Mak. Nih ada 1000 doang nih, Mak punya 1000 doang nih. Yuk, ya cuma 1000. 1000 dapat apaan, Mak? Ya, minuman. Ah, 1000 lagi, 1000 lagi. Udah, aku main-main. Lah, mana jambunya? Ada juga mentil. Deh, si Om pergi mana sih? Ini banyak tuh jambu. Ini masih pada mentil. Mari kali ini banyak jambunya, kata Om. Enak tengah hari gini makan jambu, ngilangin aus. Lah, alhamdulillah doa gue dikabul. Emang kalau saya sama emak mah ada aja rezekinya. Enak juga ya, manis. Besok-besok gue sini lagi ya. Makasih ya. Bagol. Lu. Buset benjol. Gimana senang lu? Gimana rasanya dipeluk si Pajul? Capek banget gue udah-udah sama dia. Ngikutin gue mulu. Emang apa mulanya sih dia sampai begitu? Aku kagak ngerti dah. Jangan ngoroh lu. Agak mungkin bisa begini. Dia gerek aja ada sebabnya. Ilok dia kagak ada sebabnya. Lah kok lu jadi melototin gua? Kagak, gua jadi curiga nih. Masa dia ngudak-ngudak lu mulu? Jangan-jangan ada apa-apanya nih. Buset, lu nggak percaya sama gua? Lu belah nih dada gua. Idih, gua najis. Ah udah ngomongin Panju mulu. Gua pengen berak nih. Ah, mana lu? Gua belum selesai sama lu. Berak. Gua jadi mules sih gara-gara ngomongin si Panjul. Aduh. Aduh. Ini jamban ewot begini. Aduh. Enteng-enteng kapuk. Enteng-enteng kapuk. Aduh, enteng-enteng kapuk. Berat pala kereta. Berat pala kereta. Jalan lu. Kereta. Ntar gua kecebur ini. Berat pala kereta. Jangan banget gol. Aduh, gua lagi mau ke jamban. Tadi kata berat pala kereta. Ntar gua kecebur berapa ini gua. Aduh. Udah sono pergi, ngintuin gua aja lu. Dah ya, gua mau pulang ya. Berat pala kereta. Aduh. Bruh. Bruh. Aduh, di sore hari ini anginnya sejuk sekali ya. Aduh, Bang Penjol di mana sih? Aduh, aku kangen banget nih, Bang Penjol. Aku kangen banget nih sama Bang Penjol. Bang Penjol. Aduh, Panjul. Ah, dadak aja lagi berak. Ya, kemari lagi. Ah, ada Bang Penjol. Ah, Bang Penjol. Ah. Asap-asap rumah tempat maling. Asap-asap rumah tempat maling. Dari mari lu, Panjul. Asap-asap rumah tempat maling. Bang Penjol. Bang Penjol. Aduh. Kok dipanggil nggak nengok sih? Aduh. Woi, Penjol! Buset, Panjul suara lakinya keluar. Kalau dipanggil tuh nengok. So ganteng lu. Tapi aku sayang kok. Ih, Bang Penjol mau kemana sih? Tungguin aku. Ih, Bang Penjol mau kemana sih? Ih, celananya Bang Penjol ketinggalan. Ih, celananya Bang Penjol ketinggalan. Wangi banget sih. Aduh. Ih, wanginya kayak malaikat subuh. Ih, Bang Penjol, tungguin, ini celananya ketinggalan. Ah, ih, siapa sih yang naruh pohon pisang di sini? Ah. Ma, Bang Bagul kemana, Ma? Au, kemana Bang lu? Kemana sih ya Bang Bagul ya? Dicarinya susah banget ah. Tumben amat lu nyari abang lu, Om. Ma, lebaran aja kapan, Ma? Kalau kagak Jumat ya Sabtu, Minggu kali, Om. Lah, lo kok jadi banyak amat sih, Ma? Itu hari tasrik, Om. Hari tasrik kapan sih, Ma? Hari tasrik itu tanggal 11, 12, 13 Julhijjah, Om. Julhijjah apaan, Ma? Julhijjah itu bulan Islam, Om. Iya. Ma, beli kambing apa, Ma? Buset, mahal, Om, itu kambing. Iya sih, Ma, mahal. Kemarin Om ke rumah Mbak Jintong, nawar palanya kagak dikasih. Kalau udah Om, Ma pikirin bahasa lu, Om. Lah, Ma, ngapa jadi dipikirin? Nah, lu nawar pala kambing apa nawar pala Mbak Haji, Om? Lah iya, Ma. Om nawar palanya kagak dikasih. Nah, pala siapa? Lah nawar pala Bapak Jintong, Ma. Nah, lu Om lagi makan tawar. Udah, Ma, Om nyari Bang Bagol dulu. Jangan sore-sore nyarinya. Ya. Si Om kemana perginya ya? Ini hari belum pulang. Wah, si Om kemana perginya ya ini? Nanam tupat dari mulai sampai sudah belum juga nongol. Kenapa, Mak? Takut amat kehilangan buntut. Lo dari mana sih Om? Ngayap mulu malam-malam. Mak, ngapain mainnya bikin ketupat? Lah kan besok lebaran Om. Lah, kok lebaran lagi sih, Mak? Lah iya Om. Wah, asik dong, Mak. Besok anterin lantang. Bisa dapat duit nih. Lah, emang mau lebaran Idul Fitri? Lah, emang lebaran apaan, Mak? Kok lebaran mulu sih? Lebaran haji Om, lebaran kurban. Wah, enak dong, Mak. Motong kambing. Nyate ah. Ya kalau dibagi dagingnya Om. Lah, tenang aja, Mak. Ntar kalau kagak dibagi, terus berebut dah. Jangan, malu-maluin aja lu kayak orang susah. Lah, emang kita orang susah, Mak. Abang lu kemana nih Om? Belum juga pulang. Iya, Mak, pantesan. Nono, dia lagi di kandang kambing sama Bang Ipul. Ngapain abang lu di kandang kambing? Beli kambing kali, Mak. Om, lu bisa nanam tupat kagak Om? Kagak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Lu dari mana, Bagol? Saya habis dari kandangnya si Ipul, Mak. Dagang kambing dia. Bukan, Mak, bener. Abang dari kandang kambing. Pantesan sama abang lu bawa perengus. Emang iya, Mak, bener, Mak. Mak, ini jalannya kemana lagi sih, Mak? Puyeng saya. Ketawa nggak kebecut. Bang, gua nggak ketupat. Ya, lu mah tenang aja, Om. Namanya orang belajar, ya, Mak. Ya. Gimana sih, Bang? Apa yang nanya, apa yang jawab? Ah, lu juga agak becus, Mak. Mau masuk dalam. Bocah ya kalau udah berdua kagak akur pisan. Mak, Mak, kok mau kerbat ini, Mak? Aku pengen makan. Mindo ini, mau masak apaan? Tahu kan di rak ada sepat jelengek sama sambal guang doang. Wah, itu mah lauk dari pagi, Mak. Lu kan Mak malam-malam masih utekan di dapur aja, Om. Ah, punya Indomie ah. Tawan lauk itu doang pakai menyeduk mie, Om, Om. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.